Kawi na ki khubor kawa da khlan bha u viral ha ki rynsan social media kamwa man kattæ, toh ka khubor wa phylla wa viral i video wa biah u player ball wa rim ka Barcelona ha u bnai ha ka Metaverse. Tæ u yi u utæ u player, wei ka yi ka katæ ka sweetheart yong o. Tæ ton ap i ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip i ya i pyrtuit yong o. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U nongyalehke football wa rim ka Barcelona u wa da tip pyrtuit kam u Kevin Prince Boateng, u wa khut lang ki waroh kam u Prince, da biah u wa kawi ka Italian model kawa da tip pyrtuit kam ka Valentina Fradegrada ha u bnai ha ka Metaverse. Neiliang u Prince da ong u kamni, kwah o u leh da iwa kyrpang bha ya ka Valentina, da iwa ym pu jooh em wa leh. Khublei ya ki over, da ye i wow lehkmen ya i maya yong i kamwa ym pu jooh em wa leh nachwa ha ka space location. Kitæ ki ar ngut da man ki kawi namo chi kurim duna chisnem hadien wa da sdang ka love story yong ki. Ya kini ki ar ngut da man ko ka love at first sight, hei wa du hadien katto katni bnai wa da ya tipmit ki, da pynpoi ya ki wow man ki kawi. Katæ ka biah wa romantic da yoo wa kitæ ki ar ngut da ya ki ya ka faithful yes, iwa da pynman ha Redi Kondo delightful location ha Sensis Hill, hei wa da em leh haduh 100 ngut ki guest. Kitæ ki ar ngut namo ki couples, da ya tipmit ki ha u bnai wa 8 yong u snem 2021, wei hadien wa da ya chem wei ya phone, da pynpoi ya ki cha i maya. Neiliang yong u Prince da khana u wa marsien yoo u ya ka Valentina da sdang u wow maya ya ka, iwa mut love at first sight. Hadien ka first date yong ki da sdang ki wow ya maya, wei hadien katto katni bnai ha ka 6 tarik yong u bnai wa 12 2021, da e marriage proposal u ya ka. U Prince da book u ya waroh kawi ka hotel dep tæ organize u ya ka janmiet wow sah kynmoo rta chirup wa kawa maya yong o, hei wa da klam u ya ki kyntien maya, ha iwa da pynkut u deiwa ong, "Do you want to be my wow forever?" Hei wa neiliang ka Valentina leh da ki ko ho. Hei jingsakhiat kini ki couple da dep pyrkhat bha kiwa kammon u biah da iwa ym pu jooh em wa leh nachwa. Hei wa da rai ki wow pynman da ka space wedding ha u bnai, ha ka Metaverse, virtual wa parallel reality. Haduh katwon sñiaw phylla wa kini ki ar ngut da leh ki da ka space marriage. Wei itæ toh iwa da pynman ki heipor 4:30 i janmiet. Wei itæ i biah toh iwa da chna da ka 3D technology. Tæ du kini donhi kiwa kwah o pynsñiaw cha phi. Yi ki khubor da poi cha wa kut, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha ya subscribe, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya kam kini ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chiboon.